Dr. Noea Alofa. O igoa manatua. Tele lava taimi e alu ai le toeaina le faigaluega faamasino. E i ai mea o apa e lei, o mea foi lea o mea tualo, o fasipovi, e i totonu o le aisa a si toeaina. Ia, ae ma te tagofi ma ma te o maua i o i le mea la e ia, tausaga ia Imoga ma Alofa. Ou fai atu ua ou ula atu le ese foi le faiga o la oe alu e sue ai sou toalua, e uma atu ai ma mea o le tatou aiga. Ae fai mai, o le aoga lena o si toeaina lea e faigaluega e maua ai foi mea e maua ai foi le toalua. Ia, faapena lea na fai le faiga uo a lenei ma tausala i na vaitaimi, nei ua na nonofo. O se tagata e faagalagata, o le tausua ia, ae o le usiuiga o nei Tusitafa, o taufaalili. O le matua taufaalili ia, ae se i o matou inupia. O le matua e nofo fai matou kona, ua le le faaita mai. Ia pe faalili foi se afioga i le faaaloalo i taumafai e toe aumai nisi fanu o la e lava e le i lava lana inu. O uiga faagalugata na nai ese lea tagata le faaaloalo, le tali ana nai se upu e sili atu i lo matou, tali lava i le ata. Talofa e tei le mafaufau, e vili atu le afioga i le faaaloaloga la e i uta i le maumauga. Ua le mafai e lena taimi ona ou toe sau ou te oo mai i le taimi o le valaau paia a le Atua le afioga e Ua faapea Tulia, o la ua alu nanai. Ia ae faamoemoe i le Atua e faamafanafana mai ina ia faapena ona maua pea le lototele. Ia, pau lea o se molimau, o le isi vaega e matou te toe e tele ai anu ai, e mao latu fono atu, Sitafu, fai mai, valaau nanai, valaau nanai, o le a le mea e mafai ai le suafa matai ae le valaau. O uiga malie, uiga pei e ese lava uiga o nanai i lota mafaufau, ia ae soia ia e ui lava na ootia le loto i le alofa, faapea ailoga le taimi lenei o nanai, aua o se tagata e tautua aiga tele. Leai se faalavelave e fai i lo matou aiga e pau ai nanai. E taumafai e fai le aiga o lou toalua, ia o le manatu atu foi i lona aiga i tua, ia o talitonu o manuia o nanai ona o lona osi i aiga. O le alofa i aiga, o le faamuamua ia te ia o le aiga, lea ua valaau le Atua. Ia, talitonu o manuia uma na sailia nanai ma tausaga, o lea o le a tuliga atu i lana fanau, ia aua lava faailoaina o lona soifua auauna ma lona soifua galue ma faamanuiaga a le Atua ua uma ona tapenaina, a o lea o le a feagai ma le fanau. Ia pau lea o se molimau puupuu, ia manuia tele le paia ma le mamalu o le Alofia. Manuia foi le afioga i le susuga i le Tiakono, ia ae ola le auauna i le alofa o le Alii. Faafetai. It's hard to understand, but I guess I'll have to try. It's not easy to say goodbye. For all the joy we shared,